Зәңгәр экрандар янына үҙҙәренең 80 йәшлек алтын юбилейҙарын билдәләүсе Наил олатай һәм Нәзиә инәй Мусиндарҙы саҡырабыҙ. Уларҙы юбилейҙары менән балалары тәбрикләй. Беҙҙең ҡәҙерле атайыбыҙ, олатайыбыҙ Наил Әғлиулла улы 1939 йылдың 30 июнендә Ялсы ауылында донъяға килә. Бик аҡыллы, зирәк бала булып үҫә ул. Мәләүез районы һылыуы Нәзиә Фәиз ҡыҙын осратып, сәстәрен сәскә бәйләйҙәр. 1961 йылдың 25 августында гөрләтеп туй яһайҙар. 4 балаға ғүмер бүләк итә ҡәҙерләребеҙ. Ҡыҙғанысҡа күрә, төпсөгөбөҙ беҙҙең араларҙан иртә китеп барҙы. Шуға ҡарамаҫтан, тормош һынауҙарына бирешмәй, гөрләтеп йәшәйҙәр беҙҙең ғәзиздәребеҙ. Әсәйебеҙ ҙә үҙенең 80 йәшен билдәләне. Уны ла юбилейы менән тәбрикләйбеҙ. Ҡәҙерле ата-әсәйебеҙгә ныҡлы сәләмәтлек, шатлыҡ ҡыуаныстарға бай яҡты көндәр, аҡ бәхеттәр теләйбеҙ. Артабында беҙгә өлгө булып, аҡыллы кәңәштәрегеҙ менән барыбыҙҙы һөйөндөрөп, татыулыҡта, мул тыныс тормошта йәшәргә яҙһын. Ҡәҙергә, хөрмәткә төрөнөп, изгелектәр күреп, оҙон, тигеҙ ғүмер кисерегеҙ. Ҡотло булһын алтын юбилейҙарығыҙ. Йөрәктәрҙән сыҡҡан наҙлы һүҙҙәр, күңелдәрҙә булған саф хистәр, оҙон ғүмер, яҡты тыныс тормош беҙҙең һеҙгә әйтер теләктәр. Иң изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар һеҙҙең ҡыҙҙарығыҙ Рәзиә, Рәфиә, Нәзимә, кейәүҙәрегеҙ, ейән-ейәнсәрҙәрегеҙ һәм бүлә-бүләсәрҙәрегеҙ. Ғүмер көйәнең тәләрендә әти-әни пар шиләк. Тормош алып барғаннар да, балам диеп янғаннар да, икесе бергә кирәк. Мөлдөрәмә шиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Ҡошларҙай сайрашып үҫтек, ғүмер көйөн тәгеҙҙә. Чайпалмады пар шиләкләр, бер үк юлдан бер аҙымда атлауға икегеҙ ҙә. Мөлдөрәмә шиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Йәшәмәдегеҙ ҙә бит һеҙ әле үҙегеҙ өсөн. Инде йәшәсәгеҙ ине, осорған ҡошларығыҙҙың тойоп иғтибар көсөн. Мөлдөрәмә шиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Түгелмәҫтен бар шиләкләр, түгелгән тулы булмаҫ. Ҡайсығыҙ булмағанда да, икегеҙ бар чаҡта кебек өйөбөҙ йылы булмаҫ. Мөлдөрәмә шиләкләр, әле бар йөрәкләре. Әни янында әти бар, әти янында әни. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Игезлекләрен шуларның, тазалыкларын шуларның, бирсен Ходай жәлләмей. Бирсен Ходай жәлләмей. Бирсен Ходай жәлләмей.